Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord Jesus Christ. Yes, makatras. Kaya hindi ko niya nang anak ko na sila nag-aabot. Kalakat na si Ateria. Kay, niyara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag. City pwede ko ng estudyante nga. Lawin na, marawin. Lord Jesus. Jesus, no. Oh my God, Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord Jesus Christ. Yes, makatras ka pa. Dili na. Ay, tawag, balik ko. Lord Jesus Christ. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lord. Lang, kusog ka ayo ang linog lang. Lord Jesus. Relax. Lord Jesus Christ. Relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Naapagid ni sa bridge. Lord. Ito, saan na ito? Wala. Away car, sorry. Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Wait sa.